Ու հլը մի հատ ստե նայեք, ժողս, ինչ շորեր են, ու ես էս պակը վերցնելու ձևը կասեմ, ժողս, որ դուք էլ էս պակը վերցնեք ու բացեք ու տենանք ձեր բախտիչ ինչ շոր ա ձեզի տալի։ If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down. Так, բարև ձեզ, ժողովուրդ ջան, դուք գտնվում եք Հայ Թեմ ալիքում, եւ այսօր ես եկել եմ շատ կարեւոր լուրով, ժողս։ Ինչպես հասկացանք, սաղ կարելի ասել գրեթե ինտերնետում շոշափվեց մի հատ VPN, հենց Melon VPN-ը, թե ոնց կարող ենք այս շորերը, որը որ դուք տեսնում եք պատկերում, էկրանում, վերցնենք մենք երեք հատ յաշիկի ձևով, այսինքն, որը որ կտա մեզ անվճար։ Սակայն մինչև այդ պետք է մի քանի հատ գործողություն անեք, ժողս, որպեսզի կարողանաք այդ շորերը վերցնել։ Ու այսօր ես ձեզ կօգնեմ, ժողս, այդ հարցում, ու ձևը ամբողջովին ցույց կտամ, ու դուք արդեն կարողանաք այդ շորերից, գոնե բացելով յաշիկները, փորձեք ինչ-որ լավ շոր վերցնել։ Հիմա, ժողս, ես ձեզ բացատրեմ ձևը ու արդեն դուք ճոկեք։ Իսկ առաջին հերթին, ժողս, պետք է նախ մտնենք Play Market ու քաշենք Melon VPN-ը, հեսա նայեք, դուք արդեն այստեղ գրեցի, հեսա Melon VPN, ու էսի մատ քաշում ենք, ժողս, քաշում ենք սենց տեղ, установка կանի ու անմիջապես հետո սխմելով «Открыть», այս ձախ անկյունում, վերևի կողմը, այստեղ մի քանի հատ սերվերներ են, եւ մենք դնում ենք Սինգապուր սերվերը, ու անմիջապես դնելուց հետո ավտոմատ ինքը կմիանա, ժողս։ Ու արդեն անմիջապես հետո, ժողս, ստե ձեր մոտ կբերի այսպիսի պատկեր, որ ցույց է տալի ինտերնետի հետ կապված խնդիրները, բայց էդի հեչ։ Ու դրանից հետո, ժողս, սես PUBG-ը մատ մաքրում ենք ու նորից մտնում ենք PUBG-ի մեր սայթը։ Ու որոշակի մարդկանց մոտ կարող է, եթե նրանց ռեգիոնը մինչ այդ փոխած ա լինում Ռոսիա, Արմենիա կամ չեմ ա մի քանի ռեգիոններ, Սինգապուրը հիմնականում արդեն դուք պետք է փոխեք ձեր մոտից, իսկ որոշերի մոտ արդեն միանգամից փոխվում է։ Օրինակ, իմ սայթի մոտ, հեսա կտեսնեք, ինձ թվում է փոխվավ իմ սայթի մոտ, հա, երևի կփոխվի, որովհետև հիմա ռեգիոն չունեի փոխած։ Ու դրանից հետո, ժողս, անմիջապես հետո մտնում ենք այս իվենտները ու մի քիչ դե իջնում ենք, ներքևը ձեզ լիքը պրիզներ կգտա բացի այդ յաշիկից, դե կվերցեք հետո ու վերցնում ենք, ժողս, այս երեք հատ յաշիկը պլյուս պարաշուտը, ժողս, ու դուք մի հատ նայեք, թե ինչ շորեր կա ստե, ժողս, ու հեսա մենք իր հետ կբացենք, ստե առաջինը բացինք, 60 սերեբրո, ու երկու հատ փորձենք բացենք արդեն, ժողս, մատ նայեք հլը ստե, ու տենանք գոնե երկու հատ էս լավ բան կտա, թե չէ։ Так, հա, չէ, էլի լավ բան չտվեց, բայց դե, ժողս, դուք արդեն փորձեք ձեր սայթերում ու տեսեք, թե ում ինչ ա տալիս, ժողս։ Դե ինչ, ժողս, այսօրվա համար պատրաստել էի այսքան, եթե դուր եկավ վիդեոն, լայքում ենք, բաժանորդագրվում ենք ալիքին, քանի որ մենք շուտով հասնելու ենք 3500 բաժանորդի, ժողս։ Ու երևի հենց այսօրվա համար այսքանը, բոլորին պակա-պակա։